بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي الله تعالى تدو مسامي كامبويا نيني إسلامياني أنيني ديناني أنيني لملاياني. ني إسلامياني ني أدمدين كاتا نياميما valeri beke ala kaben dina lema. Inna akramakum indallahi atqakum. Omi mogobai ala yoro katime peka ole moyi mislana ala wotala nye katime toka. Adamadi kanka hami ken folo mina dunia kono ole islamia ke kunyuma. Ole kan ka ke hami foloi, ole kan ka ke hami labai. Ifana bena ko ke dunia Allah tegani na, o kan ka ke sababu ye ka dina lanya ibolo, ani ka dina lataka ibolo. Ifana kan ki jija, ka dunia Allah tegala ka dina nyanyini, ka nyakamini bebo ala, ka benita, ka kiseta. Kakek cola ina fo chine ka di amma nyamima sallallahu alaihi wasallam. Ni mo mi balala do koloko ka ni dina nyumai o tigla mo ganyela dunia la tegela. Allah sura tigla mo siro yiri korolai. Allah sura tigla mo be sila kongola ni dina babolo aganyela dunia la tegela. Allah asraf faninje atigala mo bolo ni dina nyumam ba bolo agayela dunia la tegala. Sahaba Syama tibe radhiyallahu taala anhum fani tunde obolo fantaya kosong ado tibe tile damani ke amadumni soroka dumu fantaya kosong nga mo sitina na sahaba o kofe mu valeri kabo ngate sahaba o taala radiyallahu taala anhu o ko valeri soro anu ko bunya soro kabe dina ta kunyumale ma dina dila o manyame ma o kata o togoyala ngani mo mi balala do ko ka
duniya latigɛ fɛn bɛɛ b'i bolo a nafolo b'i bolo a tɔgɔ b'i la a mansaya b'i bolo a kɔrɔta b'i bolo ni diina ma kɛ i bolo i ni bigan bɛɛ ka kan Ala fɛ bali bigan yɛrɛ ka fisa ka tɛmɛ i kan i n'a fɔ Firawuna ka bonya sɔrɔ dugukolo kɔ kan ka daraja sɔrɔ dugukolo kɔ kan nka bigan valeur ka bon ni Firawuna ye Ala o Taala fɛ k'a sababuya kɛ a ma diina ta o diina tani kɔfɛ i kan ka hami a bɛ kɔlɔsi i bolo ɲa min ma ani a bɛ lataga i bolo ɲa min ma kaba sɔrɔ n ko i ma ko fɛn min valeur ka bon ni fɛn bɛɛ ye o de ye diina ye mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ka diina ye k'i ban a la o ma sɔn ka taa olu ka kunnagoya langɛrɛmɛyani lo n'olu sala o kan n'o jangatala kiyamalo na a tɛ bara o la kamasɔrɔ o tagala o kan nka tuma dɔw la diina bɛ diya mɔgɔ dɔw ye a fana bɛ sɔn diina tako ma nka a bɛna kɛwale dɔw kɛ diina kɔnɔ min b'a ka diina tiɲɛ ma tumana min na ni diina tiɲɛna a ma a dɔw bɛ kɛ a kalama ko diina tiɲɛna ale ma nka a bɛ to a ni kɔ a bɛ to seitana kɔ a bɛ to duniya kanu kɔ a ti kɔse diina ma tugun a bɛ to o ma a dɔw yɛrɛ fana bɛ yen diina bɛ tiɲɛ olu ma o t'a lɔn k'a fɔ ko diina tiɲɛna o sababuya kɔsɔn a ka kan ka to ka ɲɔgɔn hakili lajigi sɔn diina tiɲɛ fɛnw la i bɛ se k'i mabɔ o la ɲɛ min ma k'i ka diina kɔrɔsi ani k'i ka diina lataga i kana kɛ silamɛya kɔnɔ i de fɛ ka taa sɔrɔ i ka silamɛya tiɲɛni bɛ i ma Alahu Taala fɛ Huzaifa ibn Yaman radiyallahu ta'ala an ale tun kɛra a bɛ ciden maɲininka sallallahu alaihi wa sallam ko jugu mun bɛ mɔgɔ sɔrɔ diina kɔnɔ ka fɛ bila i ka diina la ani ka tiɲɛni lase i ma diina kɔnɔ ale tun kɛra a ka ɲininkali fanba tun bɛ bori o de kan a tun b'o kɛ mun de kosɔn tiɲɛni kana sɔrɔ ɲa min ma ani tɔɔrɔya kana sɔrɔ ɲa min ma a bɛ o fɛn jugu olu ɲɛɲini a bɛ yɛrɛ kɔlɔsi olu la kamasɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ diina nagasi mɔgɔ ma a ye fɔ olu ma ko naqa'isu diin a bɛ diina nagasi i bolo a t'i bɔ diina kɔnɔ a b'a nagasi fɛn dɔw yɛrɛ bɛ yen a ye fɔ ma ko nawaqidu diin nawaqidu iman nawaqidu islam a b'i ka diina tiɲɛ i ma k'i ka limaniya tiɲɛ i ma k'i ka limaniya tiɲɛ i ma i bɛ bɔ silamɛya kɔnɔ ka taa sɔrɔ tuma dɔ la i b'i yɛrɛ danbe ka taga ma o b'a yira n na k'a fɔ n'i ka silamɛya kalan k'a lɔn i ye jija fana fɛn mun bɛ silamɛya tiɲɛ i ye k'o fana kalama n'o tɛ n'i ma kɛ o kalama i b'a fɔ i yɛrɛ ma tuma dɔ la ko silama ka taa sɔrɔ i bɛ silamɛya tiɲɛ ko dɔw kɛ la o silamɛya tiɲɛ ko olu a ka siya fo ka tɛmɛ lɔnnibagaw kumala a kan aqida lɔnnibagaw m'u bɛ sɛbɛnni kɛ aqida bunda la miiriya min kan ka kɛ silama kɔnɔ m'u bɛ kuma o kan olu bɛ kuma silamɛya tiɲɛ fɛnw kan m'u yɛrɛ bɛ kuma kipo bunda kan olu fana bɛ kuma silamɛya tiɲɛ fɛnw kan olu bɛ na n'a ye bunda la a ye fɔ ma ko ahkam aridda ni ka mɛn ko aridda o de ka murundi silamɛya ma ni mɔgɔ murundila silamɛya ma ka murundi diina ma o tigilamɔgɔ ka kiti bɛ di o tigilamɔgɔ kan ka baaraɲɔgɔnya cogo di o tigilamɔgɔ ka ko kan ka kɛ ɲɛ jumɛn ma f'i ko cogo b'o walawala
o senfɛ fɛn min bɛ mɔgɔ kɛ murtadu ye k'i kɛ mɔgɔ muruntini diinɛ kɔnɔ ani k'i kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ka diinɛ tiɲɛna fikotigiw bɛ kuma kan ka bɛn o ma a ka siya fo ka tɛmɛ aqidatigiw fana olu fana bɛ kuma ka bɛn a ma o bɛɛ laɲini ye min ye silama kan k'i janto i yɛrɛ la k'i ka diinɛ kɔrɔsi i ka diinɛ kana tiɲɛ i ma nka mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kuma silamɛya tiɲɛfɛnw kan o bɛɛ b'a daminɛ min ma ani min ka bon ni a bɛɛ ye ani min fana ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ kan ani min jɛnsɛnnen don n'a siyama ye o b'a daminɛ o ma o de ye ashiriku filankafoya filankafoya kɔrɔ bɛ di o de ye ka Alahu Taala ni a ka danfɛn dɔ la kaɲa o de filankafoya ye Alahu Taala ka ni a ka danfɛn dɔ kɛ kelen ye ka Ala bɔ ɲɔgɔnya a ka danfɛn dɔ ma o kɔrɔ ye min ye ka Ala majigi ka Ala dɔgɔya i n'a fɔ danfɛn dɔgɔyali bɛ ɲɛ ma a b'a sɔrɔ danfɛn bɛɛ ye Alahu Taala ka jɔn danfɛn yɛrɛ ye fɛn dɔgɔnin ye Alahu Taala kɔrɔ i bonyana cogo o cogo i ye jɔn de ye Alahu Taala yɔrɔ hali n'a sɔrɔ i kɛra ciden walima i kɛra nabiɲuman ye i tɛ foyi ye Ala yɔrɔ fo jɔn nka ele kɔni ka fisa ni jɔn tɔw ye Ala yɔrɔ mais i ma bɔ jɔnya minɛn kɔnɔ ka Alahu Taala majigi ko o ni jɔn dɔ lakaɲa a ye fɔ o ma ko filankafoya o kɔrɔ ye min ye i ka Ala ni fɛn wɛrɛ lakaɲa walima ka jɔn dɔ kɔrɔta ka bɔ jɔnya minɛn kɔnɔ ka ni Alahu Taala lakaɲa ka bila Alaya pilasi la yɔrɔ dɔ la a ye fɔ o fana ma ko filankafoya o tuma filankafoya a bɛna kɛ cogo fila la o ye ka Ala majigi ka ni danfɛnw lakaɲa walima ka danfɛnw kɔrɔta k'o bɔ danfɛnya minɛn kɔnɔ k'o ni Ala lakaɲa o filankafoya nin o bɛ mɔgɔ ka diinɛ tiɲɛ i ma k'i ka silamɛya tiɲɛ i ma k'i bɔ silamɛya minɛn kɔnɔ k'i bila kafiriya minɛn kɔnɔ Alahu Taala yɔrɔ Alahu Taala k'o ɲɛfɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ ciden fana sallallahu alaihi wa sallam k'o walawala an ye a ka hadisaw kɔnɔ lɔnnibagaw fana bɛɛ bɛnnen bɛ a ma k'a fɔ filankafoya ye fɛn ye min bɛ silamɛya tiɲɛ o laɲini ye mun ye filankafoya ani limanaya a tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minɛn kelen kɔnɔ ni limanaya bɛ minɛn min kɔnɔ ni filankafoya bilala o minɛn tɔgɔ kɔnɔ filankafoya bɛ limanaya nin tiɲɛ ani k'a bɔ a pilasi la limanaya bɛ pilasi to filankafoya bolo a fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dusukun kelen na a fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ kelen na a fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baara kelen na a tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ɲɛsin ma ni mɔgɔ min ka filankafoya kɛ hali n'a y'a sɔrɔ o tigilamɔgɔ ka baara ɲuman siyaman kɛ Ala kosɔn filankafoya bɛ o baara ɲuman olu bɛɛ tiɲɛ k'a sɔrɔ a fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ kelen na waati kelen ni filankafoya bɛ kɛ waati min na hali n'a sɔrɔ o kɛra kelen de ye min ye filankafoya kumaba ye n'o ye shirikul akibaru ye hali n'a sɔrɔ o kelen dɔrɔn don n'o sabatila mɔgɔ min donni na ka taa sɔrɔ o tigilamɔgɔ bɛ silamɛya baara tɔ bɛɛ kɛla Ala kosɔn filankafoya kelen min kɛla o ye o bɛ baara nin bɛɛ tiɲɛ a t'a tigilamɔgɔ nafa o tuma ni mɔgɔ min kɛla filankafoya kɛbaga ye a tigilamɔgɔ bɛ a yɛrɛ danbela ka taa silamɛya ma a y'a dɔn k'a fɔ n'a sala o cogoya o la ale ni mɔgɔ ka kiti bɛ kɛ kelen ye kiyamalon na mɔgɔ min ma limanaya Alahu Taala ma mɔgɔ min ma la Alahu Taala la
ni fila bɛɛ ka kiti bɛ kɛ kelen ye kiyama don na o kɔrɔ ye min o bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ jahanama kɔnɔ o kosɔn ala tɛ filankafoya juru don mɔgɔ si la a fana tɛ hinɛ filankafo la mɔgɔ si kosɔn ni mɔgɔ min sala filankafoya kan ala tɛ filankafoya juru don mɔgɔ si la i kɛra mɔgɔ suguya suguya ye n'i sala filankafoya kan ala ta juru don i la a tɛ hinɛ i la ni mɔgɔ min fana sala filankafoya kan ala tɛ hinɛ o tigilamɔgɔ la mɔgɔ si kosɔn a tigilamɔgɔ ka masurunya mɔgɔ kɛra mɔgɔ suguya suguya ye ala tɛ hinɛ filankafo la mɔgɔ si kosɔn ala k'o farafasiya di an ma k'o latigɛ an ye kuranɛ ni hadisa kɔnɔ ala ta'ala ko innahu man yushrik billah a ko ni mɔgɔ min ka filankafoya kɛ ka dɔ fara ala ta'ala kan faqad harrama allahu alayhi aljanna ala ta'ala ka rijinɛ haramuya o tigilamɔgɔ ma a t'a rijinɛ kasa mɛn kuma tɛ k'a ye don a kɔnɔ o ye jɔn ye mɔgɔ min sala filankafoya kan o b'a yira n na k'a fɔ ni mɔgɔ min bɛ filankafoya kɛla o tigilamɔgɔ ka baara ɲuman suguya suguya kɛ ala ta'ala mako t'a la o tigilamɔgɔ ka ko bɛ taa laban yɔrɔ jumɛn wa ma'wahu an-nar a bɛ don jahanama kɔnɔ a tɛ bɔ yala mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a nafa wa n'a den dɔ kɛra mɔgɔ ɲuman ye o bɛ se k'a nafa wa wa ma lizalimina min ansar ni mɔgɔ suguya ninnu m'u ko yɛrɛ ko tɔɲɔ ni filankafoya ye dɛmɛbaga tɛ olu la n'a den kɛra ala ka mɔgɔ ɲuman ye a den tɛ se k'a nafa madama sala filankafoya kan n'a wolobaga kɛra ala ka mɔgɔ ɲuman ye a wolobaga tɛ se k'a nafa madama sala filankafoya kan ni a teri kɛra ala ka mɔgɔ ɲuman ye o t'a nafa madama sala filankafoya kan n'ala kabila mɔgɔ dɔ kɛra ala diyana mɔgɔ ye o t'a nafa madama sala filankafoya kan wa ma lizalimina min ansar ala ta'ala b'o walawalala an ye kuranɛ kɔnɔ ka ban fana k'o misaliw fana kɛ ka yira an na ni ala ta'ala kumakan ye k'a fɔ ni mɔgɔ min sala filankafoya kan dɛmɛbaga tɛ sɔrɔ o tigilamɔgɔ la a ko walawala an ye k'o fɔ an ɲɛna o ye a kumakan ye ka ban fana ka kɛ ka yira an na k'a fɔ k'a bɛ ten de Ibrahim alayhi salatu wassalam o ye ala ta'ala diyanamɔgɔ ala teri lo nga a fa sala filankafoya ni kafiriya kan Ibrahima ka teriya o ma facɛ nafa Ibrahima ni ala ta'ala ka diyanya o ma Ibrahima fa nafa a b'a sɔrɔ a facɛ sala filankafoya kan a ka laɲini k'a bɛ dugawu kɛ a facɛ ye a fɔla ɲɛna k'a kana dugawu kɛ a ye k'a sɔrɔ a sala cogoya la min man di ala ta'ala ye o fɔ min kɛra Ibrahima ina tabarra min ale yɛrɛ k'i kɔ don a fa bolo a ma dugawu kɛ a ye bali fa kanu ma kɛ a dusu la olu ka kanu de bɛ kɛ ala le kosɔn mɔgɔ diyala olu ye cogo o cogo n'a kɛra ala ta'ala bonyana mɔgɔ ye o bɛ kari o tigilamɔgɔ kɔ a karila a wolobaga kɔ falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra minhu tuma min a lankanamaya ye k'a fɔ ko a fa ye ala jogo ye a k'i ban a fa la a ma dugawu k'a ye tugun n'a yɛrɛ fana dun ka dugawu k'a ye o dugawu kɛli bɛ kɛ sababu ye ka fɛ bila ale ni ala cɛla la dugawu tɛ nafa se a fa ma madama fa sala filankafoya kan ciden yɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam ale ni ala ta'ala ka di kosɛbɛ bal ale ka di ala ta'ala ka tɛmɛ adamaden tɔw kan nka o bɛɛ n'a ta a dun natani lo k'a fɔ ala ye hinɛ a bɛ ɲɔgɔn cɛ la ni o ye ali fa ye ni o ye abu talib ye a dun natani bɛ k'a fɔ ala ye hinɛ a la nka ala ta'ala ma hinɛ abu talib la ciden kosɔn k'a ladon arijinɛ kɔnɔ ciden yɛrɛ fana a tɛ daga a ye k'a fɔ k'a ye dugawu kɛ abu talib ye madama a sala filankafoya kan o b'a yira n na k'a fɔ ni mɔgɔ min sala filankafoya kan
mo sitese ko tigla mo nafa adna soro o tigla mo ni Allah ta'ala kadi Nuhu alayhi salatu wassalam alayhi Allah ta'ala ka jom bele Allah ta'ala diana mo ba nga Nuhu denje o sala kafiriya ni flanga fuyaka Nuhu kam mo nyama adin nafa bal akallaini ka bokabe do ke ade Allah ta'ala ka kangari benella aye ka foka kiri ko se o matu note abe fara kolon baluka anaka chiriya na kana biwaya oye akana do ke moye mo min sala kafiriya ni flanga fuyaka odwa Nuhu alayhi salatu wassalam akam mo nyama adin nafa kama so de ma so ala dama Nuhu kilo alayhi salatu wassalam akam mo nyama muson nafa kama so muson salaf langa ni kafiriyaka Lutu alayhi salatu wassalam o fana kam mo nyama muson nafa madama muson salaf langa kafiriyaka oye dalliye kabo Qur'ana kono kafoni momi salaf langa fuyaka mo sitise ko tigla mo nafa ala ko wa mal zalimin min ansar ko de men bagati ni yoro to yo bagawula mo salaf langa fuyaka kaba fana ko misalu fana yira ana mo salaf langa fuyaka no la mo ma se ko nafa o to yakele fana na ni mo mi salaf langa fuyaka ala te ko juludo o tigla ko mi ala te yabo o tigima ala ko inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha ala ta'ala ko alete yafam momi salaf langa fuya ka ala ni pendo lakanya ni uye langa fuya ni momi saloka kale te yafoma kajulomo mobe ni o mase flanga fuyama ate mo ke kafri ate ka dina chien ima ni sala o kan ka Allah ta'ala kirmandiya tuibolo Allah ta'ala be yafa mo ma olu la min dia la Allah ta'ala da dia la Allah ta'ala be yafa ima di jangada abilla do arigina kono na yere dia le abi jangada kabanga yafa ima kofe madama ima sa kafriya ka ifana masa flanga fuyaka o flanga fuyaw ti to o kelila ngi mangani paranyuma ti kemo kelin donina abadan ibe flanga fuyala wati mina ibe barat tomu kela o wati Allah ta'ala makotola o dalle mi o dallo kasha o do mi Allah ta'ala ke kando la in ashrakta la yahbatanna amaluk ako chide ma sallallahu alaihi wasallam ni ka flanga fuya ke lumina ni ka parayma bebe chien o lo dogo o kore mi ale momi ka sawa kirenge abe ala batula abe sundona abe heji kala be parayma be kala na ka flanga fuya ke lumina baran be chena akana kina ka fo barabu yana chogo ko para do be para jugo do be ko te ka para to che ay ko ko nawaqidul islam fembe mo ka islam ya chiama iblisa no ye shaytana ye aka sujudi chiama be de aka bado chiama ngede aka Allah ko chiama nge aka lumina aka yere punya alama ala ko ay sujudu be adama ye akiba ale malonga fo sujudu beni adamaye ni Allah ta'ala ka yamarika ye o ye ala batole ala le ko yake na la ko min ka bone to ke na la ko min ke yo ke na la ko kana min ke ko do ke me ri kana ira ka ko be ni ke we ni ke to mana mina tiba oma aba wastakbar akiba ka ba ki ro punya o ke min gala ibulisa to ka bato mi ke ka ko o ye o bato be chena atoka subhanallah fo mi ke ka ko ye o be chena aka alhamdulillah fo mi ke ka ko ye o be chena aka sujudu mi ni ruku mi ke ka ko ye o be chena na do ki ira lasi alama ka tubi ka da alama ala tubi ya fa ama ngatumana mina kiba tubi ko falama akuna buyala
kuna kuya burla kan aka ko be ta Allah ban jahannama ba mule ka ko oye mule ka Allah se o ma to wana mana ka ko do ke mi me para nyuma te bani chie mi robuye Allah taala ba o mi salu do mi wole filan ka buye o filan ka buya ni abu ni lo ajense ni lo Allah taala ko nya fo ayina Allah ko wa ma yu'min aktharum billahi illa wa hum mushrikun ako mo shiyama le be olu kallimana ya Allah taala ma fembeni dede olli men bi ala manga flanga folo olli men ya ma yu'min aktharum billahi alimina mi alama ga flanga folo o flanga fuya be ke sabe ka kallimana ya wuce adana fa kire fana sallallahu alaihi wasallam aqama haditha dala ijtanibu as-sab'a al-mubiqat ako kunya urun flame be nabe mo halaki kayema bala ako ya as-sab'u akalifu allamu dala li ifadat al-hasr kayra ka ko fe urun flame la fina fem baba wulude abe mo halaki ayema bala akala ila fo halaki li fem berete ni fe urun flate kata so halak le fengore ube meni fengurun fla ya bele doye o fengurun fla dam nana mima ashirku billah atofara ala wa ta'ala ka kankana amma do ala anyamma bala kini fana ka ira sallallahu alaihi wasallam ala ka hakami be joka an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a ole jonye ala wa ta'ala kelen bato o kana dɔ fara Alahu Taala kan ni mɔgɔ min k'o kɛ ka Ala kelen bato i ma dɔ fara Alahu Taala kan Alahu Taala ka kɛ a yɛrɛ ma hakɛ ye k'a fɔ a t'i dumi jahanama kɔnɔ i bɛ don arijinɛ kɔnɔ o filankafɔya nin an mako bɛ hakililajigi la a la waati bɛɛ ani an mako bɛ walawalali la kama sɔrɔ ciden kelen kelen bɛɛ ka da'awa bɛ daminɛ fɛn min ma o ye ka mɔgɔ wele ka taa Alahu Taala kelen bato ma o yɔrɔ ma jan ka bɔ filankafoya ma ni filankafoya bɛ yɔrɔ min na i kana fɔ yen na ko ye seli i kana fɔ yen na ko ye sun don i kana fɔ yen na ko ye jagabɔ k'a sɔrɔ tɔnɔ t'a la ni sun donna ka filankafoya to yen sun don ni sun donbaliya bɛɛ ye kelen Ala fɛ ni jagabɔ la ka filankafoya to a tigilamɔgɔ donni na jagabɔ ni jagabɔbaliya bɛɛ ka kan ni heji kɛla ka filankafoya to a donni na a kɛ na kɛbaliya bɛɛ ka kan fo ka filankafoya le kɛlɛ fɔlɔ ka bɔ yen ka yɔrɔ saniya ka dusukun saniya ni tawhidu tali ye tawhidu min gbɛnni bɛ a lasaniya bɛ ka bɔ filankafoya ma ka sɔrɔ k'i ɲɛsin silamɛya baara tɔw ma o filankafoya nin a bɛ kɛ yɔrɔ belebele saba la a bɛ mɔgɔ sɔrɔ cogo saba la a fɔlɔ fɔlɔ ka filankafoya ɲɛsin ani ka filankafoya kɛ ka bɛn Ala yɛrɛ kɛwalew ma Ala yɛrɛ bɛ ko mun kɛ k'o kɛwale dɔ danbe ka taa danfɛn dɔ ma o ye filankafoya suguya dɔ a ye fɔ o ma ko ashirku fi rububiyya ka filankafoya kɛ Alahu Taala fanfɛla la ka bɛn Ala yɛrɛ ka baaraw ma Ala le bɛ jɔnw harijɛgɛ kabili kɔnɔ k'a fɔ ko danfɛn wɛrɛ bɛ mɔgɔ harijɛgɛ min tɛ Ala ye i ka filankafoya le kɛ o ye Ala le ka danfɛnw dan kabili kɔnɔ k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ ka danni kɛ ka fara Ala kan o ye filankafoya ye Ala kelen de bɛ kɔrɔtali kɛ kabili kɔnɔ k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ bɛ se ka danfɛnw kɔrɔta min tɛ Ala ye i ka filankafoya kɛ Ala kelen de bɛ majigili kɛ kabili kɔnɔ k'a fɔ fɛn wɛrɛ bɛ se ka majigili kɛ min tɛ Ala ye i ka filankafoya kɛ ni filankafoya suguya ninnu a ye fɔ o ma ko ka filankafoya kɛ Alahu Taala ka mansaya la ni o ye rububiyya ye i b'a ye Alahu Taala ko ciden ma sallallahu alaihi wa sallam qul a fɔ i nɛna ani dusukun na ani kɛwale la a fɔ i nɛna dusukun lani bɛ a la kɛwale fana bɛ tagama la kan a fɔ di Allahumma Ala n kamile le ma
ni ka bɛn Allahumma o kɔrɔ ka fɔ ko Ala ele min kelen ka kan ka bato mi le welela Malikal mulki ele le mansaya marabaga ye ele le mara kɔrɔsilibaga ye mansaya bɛ ele le bolo mara bɛ ele le bolo tu'til mulka man tasha ele Allahu ta'ala le bɛ mara karifa mɔgɔ la mɔgɔ min ka di ele Allahu ta'ala ye Ala le bɛ mansaya di ma Allahu ta'ala le bɛ mara di ma ni ka i bɛ fɛn fɛn mara la Ala le k'i bonya ni o ye Ala le ko di ma n'o de tɛ se o tuma ni le kabili kɔnɔ k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ bɛ se ka mansaya lase i ma walima mɔgɔ wɛrɛ ma min tɛ Ala ye i ka filankafoya suguya dɔ de kɛ o ye wa tanzi'ul mulka mimman tasha ele Allahu ta'ala le bɛ mansaya tufa mɔgɔ la ka mansaya mina mɔgɔ la mɔgɔ min diyala ele Allahu ta'ala ye ni kabili kɔnɔ k'a fɔ fɛn wɛrɛ bɛ se ka mansaya bɔ mɔgɔw bolo min tɛ Ala ye i ka filankafoya suguya dɔ de kɛ o ye wa tu'izzu man tasha ele Allahu ta'ala le bɛ mɔgɔ bonya mɔgɔ min ka di ele Allahu ta'ala ye kɔrɔta o bɛ Allahu ta'ala kelen de bolo ni kabili kɔnɔ k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ bɛ se ka kɔrɔta lase ma min tɛ Ala ye i ka filankafoya suguya dɔ kɛ wa tuzillu man tasha majigi fana o bɛ ele Allahu ta'ala kelen de bolo ele Allahu ta'ala le bɛ mɔgɔ majigi min diyala ele Allahu ta'ala ye ni fana ko ɲamɛ ka taa fɛn wɛrɛ ma min tɛ Ala ye i ka filankafoya suguya dɔ kɛ biyadikal khayr hɛrɛ bɛɛ bɛ ele Allahu ta'ala kelen de bolo ni kabili kɔnɔ k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ bɛ se ka hɛrɛ lase i ma min tɛ Ala ye i ka filankafoya suguya dɔ de kɛ hali ciden yɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam Allahu ta'ala ko a ma k'a y'a fɔ a mandon ɲɛna qul la amliku li nafsi naf'an wala darran a ko ne tɛ hɛrɛ mara n yɛrɛ ye n tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ latigɛ n yɛrɛ ma n fana tɛ se ka tɔɔrɔya wuli latigɛ n yɛrɛ ma illa ma sha Allah ko min diyala Allahu ta'ala ye ni mɔgɔ min ma limanaya o ma i k'o danbe ka taa fɛn wɛrɛ ma o fana ye filankafoya suguya dɔ fi rububiyya innaka ala kulli shay'in qadir ele Allahu ta'ala i bɛ se ko kelen kelen bɛɛ la i tɛ dɛsɛ foyi la ni ka bili kɔnɔ k'a fɔ ko dɔ bɛ Allahu ta'ala kaɲɛ kɛ Ala bɛ dɛsɛ fɛn dɔ la walima Ala tɛ se ka ko dɔ kɛ fɛn wɛrɛ bɛ se k'o kɛ walima Ala tɛ fɛ ka ko dɔ kɛ fɛn dɔ bɛ a kɛ i k'o fɛn tɔgɔ bila Ala bilasi la tulijul layla fin nahar ele Allahu ta'ala ele le bɛ su ladon tilefɛla la ele le bɛ su jɛnya n'o diyala i ye su bɛ tile yɔrɔ dɔ ta ele le bɛ su surunya n'o diyali ye tilefɛla bɛ su yɔrɔ dɔ ta ele le bɛ sufɛla yɛlɛma ka kɛ tilefɛla ye ele le bɛ tilefɛla yɛlɛma ka kɛ sufɛla ye wa tuliju nahara fil layl ele Allahu ta'ala kelen de bɛ nin kɛ n'i ka bili kɔnɔ k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ bɛ nin kɛ min tɛ Allahu ta'ala ye i ka filankafoya suguya dɔ kɛ wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy ele Allahu ta'ala ele le bɛ ɲɛnama bɔ su la ele le bɛ su bɔ ɲɛnama la ele le bɛ su yɛlɛma ka kɛ ɲɛnama ye n'o diyala ele Ala ye ele le fana bɛ ɲɛnama yɛlɛma ka kɛ su ye n'o diyala ele Allahu ta'ala ye saya bɛ ele Ala le bolo balo fana bɛ ele Ala le bolo sijan sɔrɔ o bɛ bɔ ele Ala yɔrɔ si dɔgɔmani sɔrɔ o bɛ bɔ ele Ala yɔrɔ ni ka nin danbe ka taa fɛn wɛrɛ ma min tɛ Ala ye i ka filankafoya suguya dɔ kɛ fɛn bɛɛ bɛ Allahu ta'ala kelen de bolo wa tarzuqu man tasha'u bighayri hisab ele Allahu ta'ala kelen de bɛ jɔn harijɛ jɔn min ka di ele Allahu ta'ala ye harijɛ cogo la i b'a fɛ ɲa min ma kɛɲa t'a la fɛsɛfɛsɛli tɛ a kɔfɛ n'o diyala Allahu ta'ala ye ele bɛ jɔn harijɛ yɔrɔ la jɔn yɛrɛ hakili tɛ yɔrɔ min na ni ka bili kɔnɔ k'a fɔ fɛn wɛrɛ bɛ se ka jɔn harijɛ min tɛ Ala ye filankafoya suguya dɔ le ye o ye o n'a ɲɔgɔnna siyamaw
ngaka fɛn fɔ nin ye ngi ma ko filankafoya bɛ kɛ yɔrɔ suguya saba de la ani kɛnya suguya saba nin bɛɛ tun ye kelen misaliw le ye a filanan o ye ka filankafoya kɛ jɔnw yɛrɛ ka baara la nka m'o fɔ nin ala yɛrɛ ka baara ye a bɛ min ɲɛsin jɔnw ma ka ala ni fɛn dɔ la kaɲɛ ala yɛrɛ kɛwalew la o ye filankafoya fi rububiya nka dɔ wɛrɛ fana bɛ yen o ye ka filankafoya kɛ fil uluhiya o ye jɔn yɛrɛ kan ka baara min kɛ ka ɲɛsin ala ma ka filankafoya kɛ o la o kɔrɔ bɛ di jɔn kan ka baara min ɲɛsin ala kelen ma k'o baara suguya dɔ ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma min tɛ ala ye a ye fɔ ma ko ashiriku fil uluhiya dɔ nin ye ala yɛrɛ ka ko mun kɛ ka ban ani ala bɛ ko mun kɛ la o danbe ka taa fɛn wɛrɛ ma min tɛ ala ye i n'a fɔ misali dɔ ye min ye ciden sallallahu alaihi wa sallam a n'a ka sahabaw dalalon na sanji nana o y'a sɔrɔ jahiliya miiriya bɛ dɔw kɔnɔ tawhidu ma sabati fɔlɔ akida ma sabati dɔw dusu la olu ye mɔgɔ kura ye diinɛ kɔnɔ dugusajɛ la a dɔw ka kuma dɔ fɔ min man ɲi ciden sallallahu alaihi wa sallam a ko ma ko a ye k'a lɔn ala ka min fɔ wa o y'a sɔrɔ sanji dɔ nana o k'an b'a lɔn ko ala ta'ala ko sanji min nana nin ye jɔn dɔw liminɛla ne ma ka bɛn ni sanji nin nani ma jɔn dɔw kafiriyala ne ma ka bɛn ni sanji nin nani ma ni mɔgɔ min ko ala le ka nin sanji nin lajigi sanji nin jigira ni ala ka hinɛ ye ni ala ka fisamantiya ye ala le hinɛ nana ka sanji lajigi o tigi liminɛna ala ta'ala ma nka ni mɔgɔ min ko lolo le ka nin sanji nin lajigi fɔɲɔ le ka nin sanji nin lajigi nin sanji nin jigila a yɛrɛ ma walima ka sanji jigi danbe ka taa fɛn sanji jigili danbe ka taa fɛn wɛrɛ ma min tɛ ala ye o tigilamɔgɔ kafiriyala ala ma o kafiriya nin ye o ye filankafoya ye fi rububiya o ye ala yɛrɛ bɛ kɛwale mun kɛ k'o danbe ka taa fɛn wɛrɛ ma wa taj'aluna rizqakum annakum tukazzibun lɔnnibagaw n'o bɛ kuma nin aya ni tafsiru kan o bɛ nin hadisa nin fɔ o yɔrɔ tɔgɔ la ye o ye ala ka min ye harijɛgɛ ko la ala b'a ye harijɛgɛla fɛn min na ala ka min sɔrɔ ala ka harijɛgɛ min ɲɛsinna a ye ma a ye ka min sɔrɔ o la o de ye a ye ala ta'ala faniyatigiya o tɛ ko ɲuman dɔn ye dɛ nin bɛɛ tɛ rububiya kiti an bɛ taa tɔ kelen na jɔn yɛrɛ bɛ ko min kɛ min kan ka ɲɛsin ala ma k'o ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma min tɛ ala ye a kɛra a bɛɛ ye o walima a kɛra a fanba ye o walima a kɛra a fan fitinin ye walima a kɛra kelen yɛrɛ ye a bɛɛ kiti ye kelen fɛn min kan ka ɲɛsin ala ma o ka siya dɛ a dɔ ye seli ye a dɔ ye sun ye a dɔ ye jaga ye a dɔ ye heji ye a dɔ ye zikuru ye a dɔ ye duwawu ye a dɔ ye siranɲɛ ye a dɔ ye kanu ye a dɔ ye nata ye a dɔ ye kuma ɲuman fɔ ye a dɔ ye furanakaran ye a dɔ ye sinji tugu ye o n'a ɲɔgɔnna siyamaw o fɛn fɛn filɛ nin ye nin bɛɛ kan ka ɲɛsin ala kelen de ma a man kan ka ɲɛsin fan wɛrɛ ma min tɛ ala fanfɛla ye n'i le ka nin bɛɛ ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma min tɛ ala ye i ka filankafoya kɛ n'i yɛrɛ ka fan kelen ɲɛsin ala ma ka fan kelen ɲɛsin fan wɛrɛ ma min tɛ ala ye a ye fila bɛɛ ye kelen n'i yɛrɛ ka bɛɛ ɲɛsin ala ma ka kelen ta ala k'o ɲɛsin fan wɛrɛ ma min tɛ ala ye a ye saba bɛɛ ye kelen min ka bɛɛ ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma min tɛ ala ye ani min ka a dɔ ɲɛsin ala ma k'a dɔ ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma min tɛ ala ye ani min yɛrɛ ka bɛɛ ɲɛsin ala ma fo kelen dɔrɔn k'o ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma min tɛ ala ye nin saba bɛɛ ka kiti ye kelen ala fɛ kamasɔrɔ jɔnya tɛ kɛ fɛn fila ye ɲɔgɔn fɛ n k'o le f'i ɲɛna ko ni tawhidu ni filankafoya ka ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ kelen na tawhidu b'a to filankafoya bolo tawhidu bi sen bɔ la ka to filankafoya bolo kamasɔrɔ ala ta'ala karinin lo ile don b'a ɲɛsira min ma o karinin tɛ o ye jɔn ye a dɛsɛni lo n'a fɔra fɛn ma ka bɔ ko jɔn lo kana ɲininkali kɛ a dɛsɛni lo jɔn bɛɛ dɛsɛni lo n'a fɔra ma ka bɔ ko jɔn lo kana ɲininkali kɛ a dɛsɛni lo n'a fɔra ko ala kana ɲininkali kɛ a karinin lo o le kosɔn fɛn wɛrɛ tɛ se ka kɛ ala ye kamasɔrɔ fɛn bɛɛ dɛsɛni lo ala le karinin lo i m'a ye ala ta'ala bɛ o kabanako yira la an na m'o bɛ isa bila la ala ya pilasi la walima ka isa bamuso bila ala ya pilasi la ala ta'ala b'o ka hakili tɔgɔya yira la o la
kafo Isa na bamuso bisi ka ke alai nya jumama kata so Isa alayhi salatu wassalam ana bamuso tun deseni lo umma ko to bisi fe do ma Allah ta'ala ko umma wa ummu siddiqa abamuso shi yadinga Isa na bamuso kana ya'kulan at-ta'am o to domini ko mule bibla domini na dese tewa ngokongo le biso le domini ke o sabu ya ko madama Isa to domini ke alayhi salatu wassalam o bayda ka ko Isa ma ko be se femere ma madama Isa ma ko be se femere ma Isa dese ka ke alai Isa bamuso alayhi assalam ati be domini ke o bayda ka kam ma ko be se domini ma madama amma ko be se femere ma ati se ka ke alai o to ma jon yere deseni lo o jon deseni wo ni ka fendo nyasi o ma mi kan ka nyasi ala kelema kaman ka femere nyasi ala ma mi kan ka nyasi ala ma ala ba be nyasi o digima ta se mala ka to buru ko Allah ta'ala ko hadith qudsi la ana aghna shuraka an ash-shirk aku ni Allah ta'ala karin lo ka ba flan ka fiya made man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka ni mo mi ka para do ke ka flanga fuya ke o bara to kono alaba to o digi bolo alaba sembola ka to o bolo oduma yeji e kana flanga fuya ke ni yorola ya ngani yorola ya shaytana sila mo mana o ka dina chena o bolo ni yorola ya ole ka batum fambanya si alama ka to ni yasi femrema alo kala fengele abika dina chema femi me mo ka islamia chema ngwe manga bilebile ana follow e flanga ko amule kono ne akala kina ka fogo islamia chema bebe se ka fo sigiro kelena atese ka fo de ole ko sona di ala Allah taala e karo Quran tilis saba journée do bena ke na waqidul islamika treshville na di ala Allah taala e abena développer o yoro le kusebe ka deveni sigiro ne ka kama sɔrɔ fɛn min lo bɛɛ mako b'a la a bɛɛ fana tɛ se ka fɔ sigiyɔrɔ kelen na nka min jɛnsɛnni bɛ kosɛbɛ ani min cɛ ka jugu o ye filankafɔya ye kosɔn an bɛ kuma la o kan ka sariya n ko ma n ko mɔgɔ caman bɛ yen o b'o yɛrɛ dɛmɛ ka taa silamɛya ma ka taa sɔrɔ filankafɔya b'o donni na k'a sababuya kɛ a kɛra ale ɲɛna k'a fɔ n'i ka silamɛya yɔrɔ dɔ kɛ ala ye kaban fana ka fɛn wɛrɛ ɲɛsi bato min kan ka ɲɛsi ala ma k'o ɲɛsi fɛn wɛrɛ ma min tɛ ala ye ko o bɛ wasa kɛ o bɛ bɔ olu kɔsɔn i b'a kan mɛn k'a tun bɛ seli a tun bɛ sun don a ka heji kɛ mɛ a ɲinɛna k'a fɔ a tun bɛ kanatigɛli kɛ fɛn wɛrɛ fana ye min tɛ ala ye ale b'a dɔn k'a fɔ ko kanatigɛli min bɛ kɛla o ye o bɛ seli ni sun ni heji baraji kɛ lon dɔ bɛ ale bolo karo kɔnɔ walima san kɔnɔ so dɔ b'a bolo san kɔnɔ n'o so tɔgɔ sera ko ye binkan dɔ de kana tigɛ fɛn wɛrɛ ye min tɛ Alahu Taala ye ale ma ko bɛ a ka san baara ɲuman bɛɛ tiɲɛ walima kaburu dɔ bɛ ale bolo f'ale ye o de sɔn san kɔnɔ walima ji dɔ bɛ a bolo f'a ye taa saraka dɔ bila ji da o la i n'a fɔ dɔw bɛ taa nɔnɔ kɛnɛ kɛ ji la ɲa min ma ka yɛrɛ masɔrɔ jɛnɛ o la ji kɔnɔ yen ni nɔnɔ kɛnɛ kɛli ye ji kɔnɔ walima a ye taa tɔwafo kɛ kaburu dɔ ma o n'a ɲɔgɔnna o filankafɔya suguyaw a ka ca fo ka tɛmɛ i kɔni y'a lɔn k'a fɔ fɛn min ka kan ka kɛ Alahu Taala kelen ye n'i k'o dɔn ɲɛsi fɛn wɛrɛ ma min tɛ ala ye i ka filankafɔya de kɛ o ye ele mago bɛ min na nin yɔrɔ la sa k'i madon lɔnnibagaw la fɛn jumaw de bɛ yen min kan ka ɲɛsi ala kelen ma bato suguyaw karamɔgɔdenw ɲɛfɔ ɲɛna i mako b'o la silama kelen kelen bɛ mako bɛ bato suguyaw lɔnni na fɛn mun kan ka ɲɛsi ala kelen ma i fɔ o de ma ko bato i mako b'o suguyaw lɔnni na i kana suguya dɔ ɲɛsi fɛn wɛrɛ ma min tɛ ala ye tuma dɔ la i bɛ mɔgɔ dɔ ye ale yɛrɛ bɛ filankafɔya kɛlɛ la ka taa sɔrɔ ale bɛ filankafɔya kɛla ale yɛrɛ bɛ filankafɔya kɛlɛ a kuma kana ka taa sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ filankafɔya kɛ a kɛwale la i bɛ dɔw ye k'olu bɛ jo jeni ka taa sɔrɔ ale yɛrɛ ka jugu ni jotigi ye mɔgɔ min ka jo bɛ jeni n'o ye ale ka jo ka jugu n'o tigi ta ye i b'o tigiw le sa jamana kɔnɔ ne don o kɔnɔ ko n'a sera yɔrɔ min na a bɛ bolo fara ɲɔgɔn kan ka jeni mɔgɔ min fana t'o ka diinɛ kalama
olu b'a fɔ ko nin cɛ ni ɲɔgɔn tawhidu kɛla tɛ yen olu b'a lɔn ko jinɛw bɛ mɔgɔ nɛgɛnɛ sitana bɛ mɔgɔ nɛgɛnɛ k'i bila jo dɔ kɛrɛ la sitana b'i dɛmɛ jo dɔ kɛrɛ la pour que a b'i yɛrɛ bila jo wɛrɛ bato la min ka bon ni ka fɛn bɛɛ kɛlɛ o de kosɔn k'a fɔ ko n ka jo jeni o t'a yɛrɛ ko tawhidu b'i bolo dɛ n ka sobaga minɛ o t'a yɛrɛ ko tawhidu b'i bolo dɛ fo y'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ tawhidu ko kalama i kɛlen bɛ k'i mabɔ jo na suguya bɛɛ la ele ni jinɛw bɛ baara kɛla ɲɔgɔn fɛ ele ni ruhaninaw bɛ baara kɛla ɲɔgɔn fɛ i ka fɔli la ele ni malakaw bɛ baara kɛla ɲɔgɔn fɛ i ka fɔli la i b'a dɔn ko nin bɛ sitana de ye wa i b'a dɔn ko nin bɛ sitana dɔ bɛ n welela bi i sɔgɔma ka bɔ Abuwaso mara la a ko ale bɛ Alahu Taala tanu Ala hinɛ na ale la ka bɔ sufiya minɛn kɔnɔ ka sabuya kɛ a bɛ wajulu mɔ lamɛnna silsila m'o kɛla a tasawuf a tolu lamɛnna a sera 7 ma waati min na a tubila ka bɔ sufiya la ka taa sɔrɔ ale ye ɲɛmɔgɔba ye o yɔrɔ la yen a tora a bɛ kamana ko fana an k'a mɛn nin ko sitana tun bɛ tulon kɛla ɲɛ jumɛn ma a ko lon dɔ ale tora a zikuru kuntan ninnu la a se tɛ cilen ka zikuru kɛcogo ɲuman ye sallallahu alaihi wasallam ko fɛn dɔ nana fɔ ale tolo kɔrɔ ko a ye bɔ kɛnɛma ka karo filɛ ko mɔgɔ dɔ sigilen bɛ yen sunɔgɔ tɛ dɛ bɛɛ kan a ko tiɲɛ na ale fana bɔla a k'i ɲɛla yɛlɛ ka karo ya ka mɔgɔ dɔ sigilen y'a la a ko k'a daminɛ o lon ma tuma o tuma n'ale k'a laɲini k'a bɛ mɔgɔ ye karo la n'a k'a ɲɛla a bɛ mɔgɔ dɔ sigilen ye a bɛ jɔn yɛlɛ ye sitana o tuma ale k'o kɛ dalili ye k'a fɔ k'ale ka waliya sabati la sitana bɛ nin de kɛla mɔgɔw la k'o nɛgɛ k'o bila filankafoya minɛn kɔnɔ ka mɔgɔw bila o bato la k'a kɛra waliyu ye sitana b'a yɛrɛ yira a la sanfɛ ye k'ale ka mɔgɔ ye nka tubi min kɛla ka sunna ta a m'a ye tugun karo kan ye kamasɔrɔ sitana tun bɛ tolo min kɛla a ɲɛ la sitana tɛ se to a pilasi tɛ yen a tɛ yeli kɛ to ni sitana ka yeli ye a tɛ mɛnni kɛ to ni sitana ka mɛnni ye a tɛ taama to ni sitana ka taamanya ye o tuma fanga tɛ sitana la k'a yɛrɛ yira a la o filankafoya suguyaw o de ka siya mɔgɔw donni na bi nka o bɛɛ n'a ta ale b'a ye k'a fɔ ko ale sera ala ko daraja dɔ ma ani ale sera ala lɔn daraja dɔ ma ale kɛra ala ka mɔgɔ ɲuman ye ale yɛrɛ bɛ mɔgɔw wele ka taga ala ma tuma dɔ la sitana bɛ fara nin tigilamɔgɔ kan n'o sera dugu min na m'o ka jobato lankɛnɛmayani lo m'o ka boli lankɛnɛmayani lo ni boli b'u bolo so kɔnɔ n'o b'a sɔnna sitana bɛ fara ninnu kan o bɛ boli ninnu fara ɲɔgɔn kan ka tasuma dɔ la ka jeni ka taa sɔrɔ sitana dɔ bɛ ale bolo a ka sitana min kɛlɛ nin yɔrɔ la o sitana kelen de faralen bɛ ale kan ka nin jo ninnu kɛlɛ mɔgɔ min tɛ tawhidu ko kalama o tɛ diinɛ ko kalama n'o ka ye jo jeni na ko nin ye tawhidu mɔgɔ ye o t'a to a bɛ k'a ye dɛ f'a y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bannen bɛ filankafoya suguya bɛɛ la ka tawhidu ta ani k'a ta a tacogo la o de bɛ kabakoya mɔgɔ ma mɔgɔ min t'o ka diinɛ kalama n'i ko a ma k'i kana taa sira bɔ jotigiw fɛ a b'a fɔ ɲɛna karisa tɛ jotigi ye karisa a tɛ jo sɔnna ale min b'a fɔ ko karisa tɛ jo sɔnna ale yɛrɛ ma tawhidu la a tɛ tawhidu ko kalama ele bɛ se ka kiti bɔra ka cogo di mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko josɔn de ye yiri mɔgɔnin lase ka bila ɲɛkɔrɔ ka to ka sujuru bɛ a ye olu ɲɛna ko josɔn dan ye l'o ye o to an mako bɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko bato o kelen man kan ka ɲɛsin fɛn si ma fɔ ala kelen n'i k'a dɔn ɲɛsin fɛn dɔ ma min tɛ ala ye i ka filankafoya de kɛ o ye sira min bɛ a la ni solution b'a la i ye tubi ka bɔ a la ka taga Alahu Taala ma n'o tɛ n'i sala kan i sala fu de kan o ye hali n'a sɔrɔ i sala misiri kɔnɔ i sala kaaba kɔnɔ a t'i nafa o dɔ ye min ye o ye k'i jigi sɛbɛ fɛn wɛrɛ kan min tɛ ala ye walima ka dɛmɛ ɲini fɛn wɛrɛ fɛ min tɛ ala ye i n'a fɔ dɔw b'a kɛ ɲami ma ale yɛrɛ bɛ tawhidu kuma fɔ la walima a bɛ tafsiru kɛla misiri kɔnɔ nka ale tagatɔ ale kɛlen bɛ k'a yɛrɛ kalifa fɛn wɛrɛ la min tɛ Alahu Taala ye a kɛlen bɛ ka fɛn dɔ siri a yɛrɛ la walima a kɛlen bɛ ka dɛmɛ ɲini fɛn wɛrɛ fɛ ale ma dɔn k'a fɔ k'a bɛ filankafoya suguya dɔ le kɛla o ye o n'a ɲɔgɔnna siyamaw a dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu ka dugawu kɛ waati la an'u ka zikuru kɛ waati la olu bɛ fɛn wɛrɛ wele min tɛ Alahu Taala ye
walma na ka sɛbɛnni kɛ o sɛbɛnni bɛ kɛla o ye ka dɛmɛ ɲini ala fɛ ni sɛbɛnni o fana ye bidaa ye o bidaw kɛ waati o fana ani o bidaa min bɛ kɛla o ye jinɛ tɔgɔw bɛ sɛbɛn ani malaka tɔgɔw bɛ sɛbɛn ani o ɲɔgɔnna siyamaw o bɛ kɛ k'i yɛrɛ kodiya jinɛw ye ani k'i yɛrɛ kodiya o sɛtana olu ye ani k'o yɛrɛ kodiya o malaka olu ye ni o kɛra ye siga foyi t'a la o min bɛ kɛla o ye o fana ye sɛtana baara ye ani o bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ ka tawhidu tiɲɛ o n'a ɲɔgɔnna tiɲɛmaw o tuma min bɛ ɲinina i fɛ o la sa o de ye jija i yɛrɛ ma ani ka i yɛrɛ kɔlɔsi bato fɛn fɛn n'a fɔ ko bato y'a bɛn ɲɛsin Alahu Taala kelen ma ciden sallallahu alaihi wa sallam a ko de fɔ al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba a ko limanaya a baara ka ca dɛ limanaya kɛɲa a ka ca fo ka tɛmɛ a bɛ taa 70 ani kɔ a bɛ taa 60 ani kɔ i kana nin kelen ɲɛsin fɛn si ma bali y'a bɛn ɲɛsin Alahu Taala kelen ma o ye filankafoya bɛ mɔgɔ sɔrɔ ɲɛ min ma nin ye a cogoya filanan ye kuma lateriya bolo ma n'o tɛ ciden sallallahu alaihi wa sallam a ka san 10 ani kɔ kɛ Maka a bɛ mɔgɔw karanna nin tawhidu suguya la n'o tɛ tawhidu fɔlɔ min ye tawhidu rububiya ye o faamuya ka di mɔgɔw bolo bali mɔgɔ siya ma liminiyana o ma ka sɔn o ma sɔn ka bato ɲɛsin Alahu Taala kelen ma filankafoya suguya sabanan filankafoya bɛ mɔgɔ sɔrɔ yɔrɔ min la o yɔrɔ sabanan o ye ka filankafoya kɛ Alahu Taala tɔgɔ ani ala mankutu tɔgɔ min bɛ Alahu Taala la k'o tɔgɔw danbe ka taa fɛn wɛrɛ ma mankutu min bɛ ala la k'o mankutu danbe ka taa fɛn wɛrɛ ma o fana ye filankafoya suguya dɔ a ye fɔ o ma ko ashiriku fil asma'i wa sifat ka dɔ fara Alahu Taala kan ala tɔgɔ sanimaw la ka ala tɔgɔ la fɛn wɛrɛ la walima ka ala mankutu la fɛn wɛrɛ kan o fana ye filankafoya suguya dɔ o fana bunda o la sɛgɛnnen don o ka ciya i n'a fɔ m'u bɛ diɲɛ tɔgɔ kɛ ka ala wele ka sɛtana tɔgɔw ta ka malaka tɔgɔw ta ka diɲɛ tɔgɔw ta ka ala wele ni o ye ko kolojan o kolojan bɛ zikr la o ye diɲɛ tɔgɔ ni sɛtana tɔgɔw la ala tɔgɔ tɛ dɛ ka ala wele ni o ye o fana ye filankafoya suguya dɔ walima ka ala tɔgɔ kɛ ka diɲɛ wele o fana ye filankafoya suguya dɔ mɔgɔ bɛ ni fila bɛɛ kɛ la dɔw bɛ yen olu bɛ diɲɛ tɔgɔ kɛ ka ala wele i b'olu le malaka tɔgɔw b'o bolo diɲɛ tɔgɔw b'o bolo ruhanina tɔgɔw bɛ o bolo kolojanw b'o bolo nin bɛɛ ye sɛtana tɔgɔ ka nin kɛ ka ala wele o ye filankafoya suguya dɔ walima ka ala tɔgɔ yɛrɛ kɛ ka fɛn wɛrɛ wele ka ala tɔgɔ kɛ ka fɛn wɛrɛ wele i n'a fɔ Alahu Taala tɔgɔ sanimaw m'o lɔnni bɛ an bolo i n'a fɔ Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik n'a ɲɔgɔnnaw ka o kɛ ka fɛn wɛrɛ wele min tɛ ala ye o fana ye filankafoya suguya dɔ dɔ bɛ ɲininkali kɛ k'o bɛ kɛ cogo di mɔgɔ bɛ ala tɔgɔ kɛ ka fɛn wɛrɛ wele cogo di an b'a fɔ n ka kɛɲɛ ka siya kɛ ni ne ka jateda sigi ala kaban ala ko y'ale wele walilahi al-asmaul husna fad'uhu biha Alahu Taala tɔgɔ ye tɔgɔ sanimaw ye a ye Alahu Taala wele n'a tɔgɔ sanimaw ye ele kɛlen kɔ ka jateda sigi a la i sigi sen don sɛtana senna ka ban o jateda sigi ni o bɛ lase sɛtana ka weleli ma a laban na hali n'a sɔrɔ ele t'a kalama walima hali n'a sɔrɔ tile ka laɲini ye i bɛna to o la sɛtana bɛna tolon k'i la n ko ma ko sufiya ɲɛmɔgɔ min tubila nin ye a ko sɛtana tun bɛ tolo min kɛ o la ko lɔnà k'ale fana seginni to la a b'a ka zikuru la n'a ka kɔrɔsi n'a ka tasabila ye a ko ka sufiya tagabolo dɔ bɛ yen i bɛ tasabila fila le minɛ i bolo i bɛ kelen minɛ yan ka kelen minɛ yan tasabila fila i bɛ kelen minɛ yan ka kelen minɛ yan o de n'i bɛ zikuru fana kɛ i t'a kɛ kelen kelen i b'a latɛmɛ siyama de ko latɛmɛ siyama na o b'a da k'e ka zikuru kɛ o jateda de la a ma kɛ tulonkɛ ye wa ko ale tola o la ale commencé la a bɛ tasabila kɔrɔsi mankan mɛnna entourage la ni kɔrɔsi bɛ jigin ɲɔgɔn kɔ o mankan na ale commencé a b'o lamɛnna ale siranna ale tun bɛ fɛ ka bori a tun bɛ sɛtana min k'o ye n'a ye fɔ ma ko seyiku k'o k'a ma ko k'i kana siran dɛ k'i ɲɛ bɛ i bɛ mankan min mɛnna o ye
kuni sila daraja dola ni tagabulu la ki kelen de zikuru ke do go ruhani na fana ba ke itafe ibolu mangale belate o do lu be zikuru min kala im itato ye olu kan ka baraji mi tro kala bo be baraji sebe ile ta ni ngale ile ku finiti kuni se lo dina la lo ko jodi ita bo ko shefa wali ki kala wali ye ita ba ki kala ala diana mo ye ni shaytana mo sira soro mo mo le ba ko no ye o be dina ko kana na be dina kuno ko malo ne do mo soro bo sigine la bona e do ko ire ay do ko ala yo sama ka boni kolon ko wallahi de foi ba dole shaytana te otuma ale tubila ka bon nabi abi kuma sala ka firi shaytana be tulun ko wala jabe ba wima ele min si me ka ala wole iken me ka jadi dabila ala to zikru la abi ti laban femi ma ole ni ele bin laban sa shaytana ba fina madama ni ruhani na ole be nyofe o ruhani o ye shaytana ole madama be nyofe ni le ko ya Allah ya Allah ya Allah ikana da umare ibe ruhani na nyemo fana to ko fara aka ko be do jabe la teriya iba Allah to ko le kala oye ka te bore wole o sala ka fuya o be mo soro yoro sabamina kuma la teriya bolo ma oye ni mo min kala ni ke bagaye o be ka sawe ka tigla mo ka silamaya ci ama alna fa ye misri limamuye ni mo min kala ni ke bagaye abati la mo kallimana ya ciyama alla sarabe qur'ana jigi dele saba ni mo mi gala ni ke bagaye o tila mo kadina be ciyama o le mana ciya fe do imi me mo bo salama ya kono pew ke kadina ciya ima o le ye tan fe do bla ini ala che ile be bato nyasi oluma oluba la fe ala ma ile fe iba ala le kode ibi ala le badolanga ile fe bato kan nyasi nunugulema oluba ila fe ala o dalama ina fo mo shama fana bo kalanga watin na nyabe ma mi tala soro kaburu be misiri kono mule ko ze ka kaburu la do misiri kono nunu ye mo nyuma wi nanga bato ke nunu kaburu ta fe olube alla se alama kama soro nunu kuma kan te labina nanga bato me ke nunu da fe o bato be mina nanga do mi nyasi nunu ma o do be mina ble shetana ka tulunga mo hakil la nyame ma shetana ba foina ile julumun kasha ni ka lawo tala wole ka do te jabi nga nunu ye mo nyuma wi o do miriya ko nunu ko nyina nunu ba fo alawo tala nyina ko ni o kela o do jabe beteria yala ni le ka lawole alati ka do jabe kama so ison ka jugo ijurumun kasha o koso alati le ka do jabe aha ni le ka do nya fo anya fo zango o dilamo ni alakadi atilamo masa asalanka do atilamo masa ile ka nya fo ina ka ya fo alanyina yala alamma lo gire hamilwa alamma lo ko ni kuma kan mbola ile le yorowa alamma lo ko ni hajo ni mbola ile le yorowa o ala do kalama otuma ale ka ka konfiana ka kolomaliya akayira ka foko ale be tigi mi badla ko fana be dene ale be ni do wala ni roka nyasi alama ala talo to ko ale makolo ala talo ko ale hajura ala ba jara ala ka jara e bi ala ta jara ale de ala de do to jabi ale ala ba jabi ni ne o fana be ala nyina makolo to ka di ale ma ala te ka kalama akolo ira ole ni mo mi ka fen nyasi do nyasi fen wala ma wal ma ka pato nyasi fen wala ma ko ya Allah sai Allah ta'ala ba wal ma bilin yinalewa ka fo ko mo nyuma ni mo mi ka mo nyuma ya sabatila abina ka fo ko tigila mo ni ala te tangele tawa o be se ka ke togodi ibe se ka ga mo nyuma i togodi ka ta soro ala diana ko mandi dire ibe se ka ga mo nyuma i togodi ka ta soro ala kuyana ko kadilo be se ka ke togodi ina fo do be mo ngene nyami ma kile ji ya dro o be tori ka do de ma ka bida zikru do de ma geji ya oma kono kala ke be tiya chini sallallahu alaihi wasallam koni kiyamalon sela ko alna to ni jahannama don kaka ngam madama ikadi chini ka be tiya jahannama kono ile be se ka tiya chini to de ka so ka kwala wata ale o se ka ke jodi yala chini tiya na fo ni ala ta de kerewa wal ma kiyamat lan be chini ni ala le kewa o do ile de qur'ana karna wadi bewa imam ko alhamdulillahi rabbil alamin iba fa arrahmanir rahim ko be ba jogodi ha maliki yawmiddin ko robedi
wole ka foko saralo marabaga ani saralo masa maliki yawmiddin wole dalaw talay ala ni mo ci dende ke malada ina ko ani dambe ci dende dunya la nyamema me dunya kono aka marakar fa dola ko za ko tu'til mulka man tasha abe ko do karfa ilaya ngane ke malo sera yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an eke malo sera marabe mena ilaw ali kuma ka o be mena ila ite kuma kiyama kene kay fana la ka sala de ma ke kuma ele be se ka fo chogodi ka fo koni igo zikru oluke ni kiyama lon sela ni jangata kaka ala bolo nga komi itula ne siran ko ko itulo ko kebe dia chide olugo fe ibe se ka dia chide ali badia ale o se ka chogodi ni mo mi ko ke imma chide lon sallallahu alaihi wasallam fe min kadi ale ole kadi chide femin ka go ale ole ka go chide ni mo min ka go ale imandi chide sallallahu alaihi wasallam to manamina ibrahima ka lonko ale fam mandi alai adra fa ko ibrahima bana afala madama ala bana ale fajala fana bana ala o ko yi jando ola akala ke na ka ko ni mo nyumai ka fo ele ka go alai ka be ijulumo manire ki mado mo nyumana o mo nyumaya bi ile na fakata fe ka go alai dele mo nyuma ka mo nyuma ya bi nafa ni ka mo nyuma ya nyodo ke abi nafa ola ni ala utala diana mo e femin ka to akala ala diana mo e wole parai ni fana ko para nyodo ke ka nafa ka mo nyuma ya la ke no de ni otunde sabo to de selo de sundo de jagabo de hejike o be de bi sigi kire ka mo nyuma ya ma sallallahu alaihi wasallam mo ma ke de olu ka famia ko kan nafa so kire ka mo nyuma ya la wole ka fo chide bi lo bara mina sallallahu alaihi wasallam ifana yo baraka qur'an bole faina huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim quraymi abula sani chori abo ko na kai sili o sili bola sania inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar abo ko na ko sundo bola sania la'allakum tattaqun kutiba 'alaykum siyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun abchide ba ko ay qur'ana kara o be qur'ana kara bola sania abo ko na kai heji bola sania abo ko na ko isaraka bo ichabo o bo la sania khudh min amwali sadaqatan tutahhiru wa tuzakkihim biha abu bla parajuman kelila obo ke ole bo la sania no de kisige mo yima da fe itin na fa kuiso aka mo yima ya la fo aka mo yima ya bili bla baramina idi sa da fe ka bolo bla yikuna ole be do fare ka majigi ka o de korota la sigiba kadi sa da fe ka itaji to ika ole be do fara ika majigi ka o de do fare korota ka kadi siga da fe ki ba to ko ma ki ba baraka nyina ole bi laji ko lo dilabo ibe mi fana ko oye no fana sona oma o de mo ye mo kan ke se mo mi da fe mo mi ni mo to ni be ako ko bi ala nyina ale ka siraka ato bla baranyuma kelila fo ka to ale da fe de kale be do ke oye ale ba bulu bla o kona o be baraka nyine ale fe naka jimi mi o to be nyoma kele o no fe naka dubuni mi ke o to be nyoma kele o no fe naka daji tu o be nyoma kele o no fe jama sigin bi ale da fe ka be olema ale bana daji ni mi ma ai sigin bi dole da fe oye o do ade mo yima ya soro o silaka sabo do sigin be kidin da ko koson sallallahu alaihi wasallam o do sigin be aya juma jigilabi o le ko do Umar radiyallahu ta'ala an ale ni Madina ka do tun kala sigin o mai o be nyon kilin bo chidin no fe sigila ni be da tire ma chidin da fe sallallahu alaihi wasallam to kele be da tire ba seneka yorola ni wura sela o be nyon soro yoro kile aya jumole jigilabi chidin ka mule fo bi sallallahu alaihi wasallam dina yoro jumole langana me yala bi o bo nya fo nyon lu ka dina fam ya tene na ga disi mo odo da fe ko ye mo yomai kiba alaba to koma kiba dina ta koma kiba suna ke koma kadisi o kaburu dale kadi kungo fo oina ko ya fo alaw dalaina ko do jabe kateri ika irale ka ko alama ile la dika ko kalama oni chire ni fana ni alate fangele be ni mo do kadi ni mo mo mandalaw dalai ika alale ke manga dugu yesisa bal do ire ki dana te me kusebe kaira ka fokoni bolu ka tori kaka
ko Allah so ciden be arjina kono sallallahu alaihi wasallam malakaw kilim minani alaka yamarika ka dibla jahannama kono ko jibrilu bita ciden so arjina kono ye tata idam madu atulo koro ka faina duguna kikanu baado be arjina kono isinbe afle dana teme be mo la se femema yala jibril ke ka atulma adama do ciden tulo koro sallallahu alaihi wasallam o bayra kala tambenawa o yekele yala jibril be son ka kuma do fo alamma sayni fo yala ciden sallallahu alaihi wasallam ale be se ka ko do ke alama sallallahu alaihi wasallam ga wa amma da wuma de ko to mana minanni o fala cirina ciden be fu ka wule ka ta lo jahannama dala ka ta ulu flebe ko sama sama ko labo ka to la darjina balo jonta le kala darjina sisa jonta le kala jahannama ye oho ale be ni ye ka fo ko le ciden ka lo ka ta soro ni le bi buya ciden ala te ka nya de la kiyama kene ka pasi ka bla la place la ni o mo wule sala iba ibadu be ta ko kaburu dala o be me o la do be nyasi o kaburu olu dungoma kafo aye sunnali do aye alaw taala fe ayam mako nya fo alaw taala ina o be olu le ngene ko nay salani ka ay salani bidano no ka ay salani mo bado no ka ni do la kaburu ko lomena ni malaka wona na ko be mai ni ka ile te jabili ka to mo ko so kama tro sheikhu sigini be kay ni mai ni malaka wona na tro sheikhu sigini malaka ire farbe faka olu yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn jalaki ko mun kosɔn k'a nana ka shefu sigilen don anu bɛ na anu nana mun kɛ yan o tuma shefu ye yafa an ma an tɛ na yɔrɔ tɔgɔ la tugun ɔhɔn ni diina min kɛla nin ye a ko ye diina ye o tuma ni mɔgɔ min ka fɛn wɛrɛ bila ani Alahu Taala cɛ a bɛ bato ɲɛsin o ma ko y'a lase Alahu Taala ma a bɛ solilali ɲɛsin o ma ko y'a lase Alahu Taala ma o baara de fana o fana bɛ mɔgɔ lase filakafoya ma ani o bɛ mɔgɔ ka diina tiɲɛ a ma. walma o misali dɔ fana ye min ye mɔgɔ mun bɛ seku bilala ka fɔ ani o b'a fɔla mun ma ko waliyu ka bila o kɔnɔ ka fɔ ko ninnu kɔni duniya kalifani bɛ ninnu la kɔrɔn kalifani bɛ dɔ la tilebe kalifani bɛ dɔ la kinibolo kalifani bɛ dɔ la numanbolo kalifani bɛ dɔ la i bɛ ko ko ɲini y'a ɲini ninnu fɛ ni o miiriya fana kɛla mɔgɔ min kɔnɔ o bɛ o tigilamɔgɔ fana ka diinɛ tiɲɛ a ma ka b'a sɔrɔ o tigilamɔgɔ ka filankafoya kɛ tawhid rububiyya la nka sufiya taabolo siyaman sigini bɛ nin de kan kosɔn u b'a fɔ o kɔmɔgɔw ɲɛna k'i kana Alahu Taala bato ten ko f'i ye tɛmɛ dɔ le sen nɔ kan jɔn ciden tɛ o n'o tɛ a fɔla an ye tɛmɛ ciden sen nɔ kan sallallahu alaihi wa sallam bato kɛcogo an b'o ta ciden sen nɔ kan mɛ bato bɛ kɛ jɔn ye o bɛ kɛ Alahu Taala le ye ka don n'o tɛ ten dɛ. ile le be bato ɲɛsi ka sheikhu ma sheikhu b'a ɲɛsi ale ka sheikhu ma o fana b'a ɲɛsi fo ma fo bɛ taa laban ka taa se sheitana yɛrɛ ma o b'a fɔ ma ko gawusu walima o b'a fɔ ma ko watadu o na ɲɔgɔnna siyamaw o tuma ni nin kɛla mɔgɔ min donni na o bɛ a tigilamɔgɔ fana ka bato tiɲɛ a ma a dɔ fana ye min ye min fana bɛ mɔgɔ ka diinɛ tiɲɛ i ma o le asihiru o le dabari ye min fana buguni bɛ an ka waati de la sisan dabari o fana ye fɛn ye min bɛ mɔgɔ ka diinɛ tiɲɛ a ma o dabari kɔrɔ bɛ di ka seetana baara dɔ kɛ ka mɔgɔ karaba ka bila fɛn dɔ la ka taa sɔrɔ a yɛrɛ seko tɛ o dabari baara olu o fana ye mɔgɔ ka diinɛ tiɲɛ a ma o bɛ kɛ ka siyaya kanu ni juguya fanfɛla la i n'a fɔ muso dɔ bɛ yen ale bɛ fɛ k'a yɛrɛ diya a cɛ ye muso hakilima b'a yɛrɛ diya cɛ n'a jogo le ye n'a ka diinɛ ye n'a ka limanaya ye n'a ka tiɲɛfɔ ye n'a ka cɛ bɛrɛbɛrɛ ye n'a ka lɛnsɛrɛnya ye n'i kɛla de bɛ diya i cɛ ye nka ale dɛsɛla nin bɛɛ la ale bɛ fɛ k'a yɛrɛ diya a cɛ ye a bɛ taa dabarikɛlaw fɛ olu bɛ seetana baara dɔw kɛ k'o yɛrɛ kodiya seetanaw ye ani ka cɛ nin ka ko karifa seetana la ka fɛn dɔw labɛn k'a d'a ma k'a y'a siri a yɛrɛ la ka fɛn dɔw labɛn k'a d'a ma k'a y'o kɛ a cɛ kun ka fɛn dɔw labɛn k'o d'a ma k'a y'a bila lafɛn kɔrɔ o min bɛ kɛ o ye ni o baara jaabila cɛ ma cɛ bɛ laban ka tugu a kɔ i n'a fɔ saga mɔnɛ a bolo a tɛ se ka bɔ a ka jɔ kɔnɔ nka o seetana baara bɛ jaabi mɔgɔ le ma
Allah ta'ala ka mɔgɔ min labila ka sababuya ka tigilamɔgɔ bɛ sitana kɔ n'o tɛ n'i k'o kɛ Ala mɔgɔ la a bɛ kɛ contraire de ye n'i k'o kɛ Ala mɔgɔ la ni muso k'i farati k'o kɛ cɛ la cɛ min ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ cɛ min bɛ sunna kan a bɛ yɛlɛma ka kɛ contraire ye Ala b'i lebu duniya kɔnɔ ani kiyama ka sababuya kɛ i ka sitana sira kɛ o man kan ka kɛ walima contraire cɛ dɔw fana b'a kɛ ka sitana baara kɛ ale tala bɔ muso dɔ kɔ k'a b'a furu o ko an t'a d'i ma kamasɔrɔ silamɛya t'i bolo kamasɔrɔ diinɛ t'i bolo kamasɔrɔ jogo t'i la mais a bɛ dabali kɛ ka muso hakili bɔ a yɛrɛ ma ladilikan fɛn fɛn bɛ d'a ma a tɛ sɔn bali tuma dɔw la bɔgɔli bɛ la k'a tɛ sɔn n'a ka yɛrɛ sɔrɔ waati o waati a bɛ taa kɔ ye ele ɲinɛ k'i ka ko ɲuman de kɛ o ye o fana bɛ mɔgɔ ka diinɛ tiɲɛ a ma walima dɔ bɛ yen i bɛ fɛ a ye juru don i la i m'a dɔn a bɛna don i la ɲɛ min ma ka dabali dɔ kɛ ka tigilamɔgɔ siri ka t'o kan k'a ye baara tɔgɔ kɛ walima a y'o ko tɔgɔ kɛ i ye o min bɛ kɛra o ye o fana ye dabali de ye o man kan ka kɛ a ye mɔgɔ ka diinɛ tiɲɛ i ma a kɛla a kɛɲɛ suguya suguya hali n'a sɔrɔ tigilamɔgɔ ka kɛ ni kuranna aya ye i n'a fɔ m'o bɛ kuranna ayaw sɛbɛn ka harifu dɔw bonya k'o mago sɛbɛn a kɔnɔ yen ka mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛn a kɔnɔ a bɛɛ y'ale dabali kelen de ye walima mɔgɔ dɔ ka hakɛ bɛ i fɛ ka sitana baara k'o la k'o tigilamɔgɔ damina k'a kana kuma a kana se k'a ko fɔ i fɛ n'a k'i ye fɔ i sira a bɛ yɛrɛyɛrɛ siga t'a la i ka dabali min kɛ o ye o fana bɛ ka diinɛ tiɲɛ i ma walima ele bɛ baara la mɔgɔ dɔ fɛ patron cɛ k'o siri o cogo la yen k'a ka ko kalifa sitana la siga t'a la e ka dabali de kɛ o ye nka o dabali bɛ jaabi jɔn de ma mɔgɔ min ni a ɲinɛlen bɛ diinɛ kɔ a ɲinɛlen bɛ sunna kɔ a kɛlen bɛ k'a yɛrɛ kalifa sitana la ninnu bɛɛ ye misaliw ye min bɛ mɔgɔ ka silamɛya tiɲɛ a ma k'i sigi ni don silamɛya minɛn kɔnɔ jereke b'i kana ka taa sɔrɔ Alahu Taala fɛ i ni silamɛw cɛ ka jan ɲɔgɔn na o n'a ɲɔgɔnna siyamaw n ma ko n'a diyara Alahu Taala ye ni olu tɔgɔ sera min ye karikura tile 3 ye siyama bɛna walawala ye min ni nin tɛ kelen ye an bɛ bi ta laloya n'a diyara Ala ye wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.